Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, tu ti cjatis framieç di une cjase cjaviestre, e àn voi par viodi e no viodin, e orelis par sintî e no sintin. A son une cjase cjaviestre. Tu, fi dal om, fasiti un fagot di esiliât e in plen dì, sot dai lôr voi, fâs fente di lâ in esili. Tu larâs lontan de tô cjase, tun altri lûc cualunque, sot dai lôr voi, tal câs che ti viodedi, parcè che a son une cjase cjaviestre. Tu puartarâs fûr il fagot come chel dai esiliâts, in plen dì, sot dai lôr voi. Po dopo, sot sere, tu jessarâs fûr sot dai lôr voi, come che a jessin i esiliâts. Sot dai lôr voi, sfonde il mûr e salte fûr par li. Sot dai lôr voi, tu ti metarâs il fagot su pes spalis. Tu saltarâs fûr tal scûr, cuvierzinti la muse par no viodi la tiere. Di fat, ti ai metût come un spieli pe cjase di Israel. O fasei come che mi ere stât ordenât. O puartai fûr il fagot di esiliât in plen dì. Sore sere, cu lis mans, o sfondai il mûr. O saltai fûr cul scûr e mi metei il fagot su pes spalis, sot dai lôr voi. Po a buinore mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, la cjase di Israel, cjase cjaviestre, ti domandie ce che tu sês daûr a fâ. Disiur: Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Cheste cjame e je su Gjerusalem e sun dute la cjase di Israel che e sta li. Disiur: Jo par vuatris o soi un spieli. Come che o ai fat jo, cussì si ur fasarà a lôr. A laran in esili, in preson. E il vuestri sorestant si metarà il fagot su pes spalis, al jessarà fûr cul scûr e a sfondaran il mûr par che al puedi scjampâ. Si cuvierzarà la muse par no viodi la tiere. Ma jo i tindarai la mê rêt e al sarà cjapât tal laç. Po lu menarai in Babilonie, te tiere dai Caldeos. Lui no le viodarà, seben che al murarà là vie. Ducj chei ator di lui, chei che dan seont, lis sôs schiris, lis dispiardarai par ducj i aiars e o tirarai fûr la spade daûr di lôr. Cuant che ju varai sparniçâts framieç dai forescj e ju varai dispierdûts pal mont, a ricognossaran che jo o soi il Signôr. Par altri, un piçul troput lu sparagnarai de spade e de peste, par che a contin dutis lis lôr porcariis framieç dai forescj, là che a laran a rive. E a ricognossaran che jo o soi il Signôr. Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, tu mangjarâs il to pan trimant e tu bevarâs la tô aghe cun spasim e disperazion. Po tu i disarâs a la int: Il Signôr gno Diu al dîs cussì sul cont di dute la sô int di Gjerusalem te tiere di Israel: A mangjaran il lôr pan cun disperazion e a bevaran la lôr aghe plens di pôre, parcè che la lôr tiere e sarà sfurnide de sô bondance par colpe de violence de sô int. Lis citâts plenis di int a saran fiscadis, e la tiere e restarà un desert. Cussì o ricognossarês che jo o soi il Signôr. Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, ce isal chest vuestri sproc in voghe te tiere di Israel? Si slungje il numar dai dîs e lis visions a sparissin? Alore disiur: Il Signôr gno Diu al dîs cussì: O fâs finî chest sproc. No lu disaran plui in Israel. Anzit, disiur: I dîs si sdongjin e la vision e devente. Di fat, no sarà plui nissune vision false e profezie cence tignince framieç de cjase di Israel. O fevelarai jo, il Signôr, e la peraule che o disarai e larà in vore, e sucedarà cence ritarts. Propit. Tai vuestris dîs, cjase cjaviestre, o disarai une peraule e la fasarai deventâ. Sentence dal Signôr, gno Diu. Mi rivà la peraule dal Signôr. Fi dal om, ve chei de cjase di Israel che a disin: La vision che al à viodude chel li e larà ben pai timps a vignî. Lui al profete par un timp lontanon. Alore disiur: Il Signôr, gno Diu, al dîs cussì: La mê peraule no larà pes lungjis, la peraule che jo o disarai e deventarà, sentence dal Signôr, gno Diu.